Ile sua por tama malealo maleanga paia. Amen. Ile fatasi le ripoto. Ile fatasi foi molonga. Le otie o feo ia no tui. Le tunga maue o feo ia no malo. O wana maliu ma tu e tunga malo ke riso. O le fao tama oe mau tanga tanga sala. Ia mau se tātou no whanga mau e langi. Sao ia ke riso o tātou no ko use. Ai mo le tō tātou koto mai ki la le fiafi pene. O wat foi le whawhiloa i le whionga ia whatawanu ki whono. Ia o wan pa ina maru tātou. Maru nei ma tātou. O whtanga whae aina. Sura pari. Maru whawawau na whaawa whapea aina rua. Ia te nere sura ia whare u manono. Ia pere sura ia arona. Ia su mai. Afio mai, mariu mai, o wani sau ni ka whare ainga, e wala watu ni. Ia, sunga e whiru, mo tatu taro a rata ni a fiafi. A mai o talo ia, a matero tatu o Savio, ia a toi mo te University of Taipei. Se o tatu te tano. Le tua mana e lo matu tu mai o le nana. O e lava le tua e pa ia lava oe o le tua o sapa. O le tua mai vau se o le whamba. O ai le iso amatanga le foi se o ngata. O le whare mai le whanau ma le kalesia. Ai mai se o ainga whawawau i lau manu manu. I le teine o whātu la ngaina. O wāro mātou loto whale ai. Whabena whono whale mai le sāo o mātu tina. Ia ati ruta. Sāo ni tā pena. Sāo ni ngai lumalo whata whatauna. Mātou taro le tua whamangole whamanga mātou. Whamangalo la whanau lo i kalesia. Ainga whawawa. A mesi foi tamai a tamai. Pali i mali ai, mali whanau no. A le leo e le tua i o mātou sauninga le nei tai a fō ma le nei a whiafi. I haru mani mana lo tara le lei, i na wawea lo mātou tamā whale ngana, sunga le pākeli. Whai matai tai o sauninga ma manu i lo whata whaitauna. I manuia mea umai lo whatasi mai. Mai se wha whawhana, aina wha mara mātou wha popotonga le nea whiafi. I lo nganga wha mai sina. Lo swafa manu malo ke riso Yesu. Ua mātou māla tuaine. Amen. Amen. Monia tine nei mai lai tōro lo sanio pawhiwhia. Mole nganga o tina matua. Ruta Futi Seiuli, ia mo sama mawhana maulani. Le whihona na pa ia, le angela patoni a Maria, lo mata te mai le langi, ia pa ia lo smapa, ia o mai lo malo, ia whaia lo whinangana na langi, pēr na whaia langi. Manuia o fine uma, manuia o Yesu, fualo wale. Solo for Maria, with Tumokasia, Mayati Lily,
Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Solo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Solo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Solo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Solo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Solo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Solo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Solo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Solo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Biinga tama, maniano, manianga pa iya. Yona Saya Tana Fabeto One Maso Mai Fa Amen. Yesuwe, Mama Maya Mato Sara Mato Mananga Maria na Lucia Silona Ino Sepeta, no matter to my langi apa yellow swefa, yo mai no malo, ya paya no finangalo na langi pero file langi. Maya Mato Yasme Yamato Ayatamasu. Mama Maya Mato Yamato Sa. Mato for Yamato Famahana. Maya Mato. Our Void Mato Faso Soma. Mato Mayama. Siolo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Siolo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Siolo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Siolo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Siolo for Maria watumwa kasia wayati oleli. Manuia o fine uma, manuia o Yesu followan. Maria Paya Tina Tua Ita Semato Tansa. Yona One Mole Tua Somato Botia. Siolo for Maria watumwa kasia wayati oleli.
Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia wayate oneli. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia wayate oneli. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia wayate oneli. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia wayate oneli. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Mone inga tama, mane ano, mane ngang pa iya. Ea Menina Saia Tana Fate Foya Bone Naso Mai Fa Olama. Amen. Yesu e, whamama maya mato masala, ameak mato mea whiwhi. Tai tai mako mone dame, haise mako ea pite koko makia. Whanama Yesu whamani petanema, lo mato tamane langi, ia pa ia lo swaha, ia o mai no malo, ia whaia lo whinangano lalangi pe no whaia ni langi. Ia wai mai ati mato mea sinea mato mea aisa mea. Ia whamama mai ati mato ia mato mosala. E Mato foi Mato Famana. E Wanga Mai Ati Mato. Awa foi Tetine Mato Faso Sono. Ayaya Mato Mania. Siolo fa Maria, watumoa kasia, wayati oileni. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia, wayati oileni. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia, wayati oileni. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia, wayati oileni. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia, wayati oileni. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia, wayati oileni. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia, wayati oileni. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia, wayati oileni. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia. Siolo fa Maria, watumoa kasia, wayati oileni. Manuia o whine o ma, manuia o Yesu fualo walo. Maria Paya Tinale Tua e Tasi Mato Tanatasa. Yona Bone Mare Tua Sormato Otia.
Solo for Maria with Garcia, Wanyati Eleni, Manuia Oe Fineuma, Manuia Oe Yesu, follow one. Maria Wanyati Name Tua, Lemi Ngatama, Mananga po iya. Yesue, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world.
Have mercy on us and on the whole world. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. Alofa famangale mato tato malala toa. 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 Alofa famangale mato tato
Ecclesia ma tātou tangaria fiafi sai ma la ua tātou sario ia whakapea le Divine Mercy o le ananga o tātina ia ruta i o le ananga na wata tāra le fiafi ne tātou matua i pēo ia na whainga taulana e ana te ino whanau a ina e mese na whainga taulana e ana le lawina le sario da Yesu Maria da Ecclesia ia nei tenho para o falar também é da filha e ele sua ideia e tenho tanto morimão de festa mas falar para fitai Mua ngō whaakulou pau o mō kau iowa. Lou. O whalofa mwhaafeilo i aku lau whionga paketi. A lofa lava. Ma lo mua ia le ingoa ipu ngā whangua. Ka lele ia o koukpua kausi mō koukpua sā. Ka whai ko ia o koupa ia ku mau. Le ango Samoa e le ang wale se kasi kairi o long makangi. Le angai mapo ilang ko wha, ai wha mi melo ilang whau kokang. Ai oke le ila sia la whao ngai malaka, i le ngeia fiafi. A vele leo, whakau wā, whai mafonga pai o ainga. Ki ngange le, sunga pali kere. Ma ko ke whailo koai ma mori aku le nganga whaafeiloa i whakalofa i le mawalunga o le Ecclesia po le au kaua Maria ngea peafi ka rofa lava. Ke mangaku inga ngei le a koe ta mako kala le mawalunga o kulanga wharupe. O ngā whaapela i o le mako whamkalanga o pa i o Samoa le wa a koe i le au kau ngea peafi. O le fausa ua uma o fusi ni whae e whaka, so Samoa ngā kisiri fia. Au pa ia whasingo i enge ia whiafi, ma le ku malo le a whionga ia koe sa wai, po le a whionga ia koa. O le pa ia lava lea i la whio ki a malumang wai, ke ngange susu o le maupu, le mali lenga le mali koa. Ko fia ma le falsala whai, a malu ya sa foku la fai ke ngang foi pa ia mawalunga le fiola in kaulangi man mapu al kuyanga le mamalu farfiku fasko ma upu ya la unkai le anga fai kal pa le ku malo le fionga ya ko fu ku ke ngang pa ia mawalunga le suo le a kawal sai i moka i lokimu wa ku malo ko a po wala ngia fo mudia bi o le lawa e la ka ia kalainga ya fuki awa upu malole a fionga a koe sa vai. O le usu ngā whongo le ia sa mkimuki man makua ia vai tangoke. Ma upu whare mangongo o pa ia, o sā ia, o le ku malole ki ngā. Ia luka ia po le a fionga a koe sa vai. Ia. Fo i mai sa mako kala. Mako koe whapeaka. O le anganga o whaafikai. E ala ida fio mai kala mai au le mawalunga le ngā kole au kau malia au pa ia wa fia nge yas ka ko ke milikingo fakas ma o ka ko mon mawinga sa winga fale a ingol mako kinga ka lia mar fia ka ko nge fia mai a ver nge mafka ngai ngā ko se vai maru fo ku nga kwai vai fa ma fanga i le kama makua al mawalunga ainga ai ave fo is fa muyanga mo ka ko ia ngaku ia anga leile ko famungia le fionga ya pake le a kai molo ka ko sa folau ngia pia anga le mai foi le ku ka ko mafkanga le ngia fiafi e le fa lo vale sa mako kala ya la wa ya ku por kala mele mai ke e ya le la so mo mau a ke do ko le la fa so mo fa pu ko mo mau uma fa so mai le fionga pake ya ungi
Ia le la mua mai le whangau al ko inga malum kua. Ia ko sisila lava le polkalame. Iong whaasolo mai ei lea, i le nganga mar whaalo alo, whaafakai. I te suafa o Iesu Keriso. O te muai whawheiloai i whaatalofa le pa i saunga. Sisunga i whawhengainga, ma whale tua, ai maise le mamalu i tamali i, ma whailaunga, whale tua ma tausi, whapea le lasi o le tātou whaatasinga, le nei a fiafi. O te tūla i le ava, ma le whaaloalo, e whaisi na moni mau pūpū mō le tina. Lo'ua ngā ngai, pa manu atu i le alii, o mea uma fo'i o i te tonu i ate au. Ia wha, manu lun tuafa pa ia. O lo'u ngoa o māfua i le vāu te e fumatangi. O lo'u i ngoa e i loa, ma wala awa i au, o pui o le ngoa o le tina o lo tamaha. O lo tina, na whanau i le asalufu lima, se te matasiwa whawha i whaleu manono. O na mātua o futi whaleu o lona tamā, a motiana whaleu o lona tina. E toa se fulu tolu le whanau, e toa fitu tama, e toa ono tene. O le lona iwa o le whanau o lo tina, o to te fulu lua i lo tina e la tau ua māliliu. O le sausanga e tasi iwa li mamalu na whaipo ipo ai lo tina ma lo tamā, o momotu i li amu te e fumatangu. Tasi iwa li maiwa na u whanau ai. Tasi iwa o no iwa na mātou malanga mai, ma o mātou e New Zealand, ma na nofo ai. Na o au le tama o umatua. Peitai, na vai tama lo tina, ia foleni, ma se fina. O na maua ai lea o uso. Whaatasi ai malo u half sister, ma te tama whaatasi o whai unga. E to a whala o whanau. E to a se fulu, fitu great-grandchildren na lo tina, ai tolus futasi great-grandchildren. O le tau sanga e tasi iwa waluiwa na manu ai lo tama. O na tue wha manui ai lea o le atua e se o tina i le tau sanga e tasi iwa iwa sifuru. Tue whai poipo atuai i a tau silinuu papali i Seiuli. Lea ua maliu ai nei. O lo tina se tangata alofa se. I have to say this in English now. My memories with my mom, she always makes sure that I stand out in the crowd. She always tells me, be honest, be kind. It doesn't matter what color they are, but you should have respect, especially her Futi family. Every time I asked my mom to come to Brisbane, but all she said, she can't leave the family. So I just want to say, Mom, I love you with all my heart. Thank you for everything you do for me and the rest of the family. Rest in peace. O se mali maulea, mo le tina i Emanuel tātou a fiafi, ai o le pese lea e manatua ia o e tina pele, pa molmole ia tātou pese mai le whawhetai lea tua. Lord.
Ia manuia la malanga, Mom. I love you so much. Mua ano whatalo whai pa ia man mamalu wa o fia poto mai ili nea fiafi. Ia whatulo fo ili tai le sauninga lo a fionga Michael. Mo le avanua watu ina mea te au. E whai e sok moni mau e tosa i man mawhatanga masi o tina. Ni teito whapea po aile ne tanata tautala atu. Tālofa lawe ate o tō uma. Ia o au. O lo ingoso se fina. O le si foi tama o le lomatua nei. Mom did so much for her family, her immediate family, extended family, and all the families that came into her life. On all sides and also on Dad's side. We shared our mom with everyone, and she loved everyone back. She served her family well, and I can say right now as I look through this room, there are lots of people here present from Mom's work, what she did helping the family come from Samoa to New Zealand, settle in New Zealand and Australia. E manuia la tō a inga, ma manuia whai malatou. Mom, mo misia lava oi. Ia, o lea wai alu. O lea so panga whai matika TikTok. Pea o sau ta whao mai o Tara. O au no for North Shore. O au tele lo avita vali. Au sauta farma lo fale do tinama tama. E tolu pasi e poe ma le train o te sauta farma lo fale do tinama. Fia tele ma me siva. Pese ma fai me malie. Ma kwa star o kenge lea. Ile ma TikTok kala saoa kala mo ia so. Nge kewa whape makola lia. Ai ma leilanga siva. Leilanga siva. Yeah. Talo whai, Mom. I miss you so much. Ia le tu tusa. Taimi nei. Ia o tu e sau i tata whao i o Tara. Ia lua me Dad. Whawhitai mua mea uma. Whawhitai le tua loanga le lei. Whawhitai lo alofa whamaoni a au. Whawhitai, Mom. Mom, whamangalo mai au. Sio tō lua. Man ma whanau. Whawhape e se me whare tonu tā watatua wā. Whawhitai lava. I le tato a inga atoa
Na o mai asi man taimina ta o te whanmai, ma tō tarasanga Salomona ia. Ma tō whawhatai foi I tato ainga atoa, wa tato ma futa whatasi I piako stu I nei vai aso, whawhatai lawi o tō uma I swafi su, mene whawhatai mamatua manoa. Feel
For those who don't know me, my name is Florence. These are two of my 6 children who can't be here tonight, but just bear with me while I go through this. I'm Mum's Kamawhai from her first husband's Kaifu side, Whalakai side, and it's been a good week now. Today we gather to honour and remember my mum, a woman of deep alofa, strong tautua, and a unwavering devotion to her ainga. She lived by the whaasamua, and that shaped everything she did. To her, family was not just important,
family was everything. She opened her heart and our home in Greyland to so many of our family from Samoa, helping them through citizenship and giving them a place to stay while they found their feet. She did this fiercely, quietly, generously, and without hesitation. She gave without counting the cost. That was who she was, a giver, a carer, and a second mum to many. Ruta, my mum, was a straight talker. She didn't sugarcoat anything. It was her way or the highway, but her honesty came from alofa. She spoke with pule authority, yet always with loto mawalalo. When she gave advice, it was her truth, grounded in her life experience, her faith, and her values. You always knew where you stood with her, and even when her words were firm, they were spoken with care and purpose. She shared her life with her husband, our dad, Papali'i Tausili, for over 30 years, and together they built a home filled with love, laughter, and so many good memories. I will miss our conversations, our belly laughs, and her beautiful smile more than I can put into words. Some of my most treasured memories are the times I spent with Mum and Dad Tausili, taking them out, trying new things, and simply being together. Those moments are gifts, and I will carry with me forever. My mum was incredibly capable. She was an amazing cook. No one ever left her house hungry. She was a talented seamstress, creating with her hands the same love she gave with her heart. And she could coordinate huge family wha'alawe events, all on her own. We can all testify to that. I have heard many stories over the past week. Making sure everyone was fed, organised, and looked after. That was her tautua, steady, tireless, and done with pride. She was also a fierce protector of her family name, Futi. She stood her ground to ensure the name was never given to the wrong people. She fulfilled her responsibility within the Futi branch with courage and strength, and she did not waver, no matter who questioned her. She fought for what was right for her family and for the legacy she carries. One of the most important things my mum taught us was how to live together as a family. She believed in whaamangalo, in forgiveness, in ngā luloi whaatasi working together, and in keeping the family united. She taught us, ia tala no whaatasi, to talk things through as a family, no matter the situation. She believed it could be sorted with whaalo-alo, respect, mālama-lama, understanding, while mo, peace, and alofa. She reminded us often that e tasi lea inga, we are one family, and unity is stronger than pride. There is a story that speaks so clearly to who my mum was. Her great aunt Paese in Mangongokai, a blind woman, everybody knows her, once revealed the meaning of a dream my mum had. Auntie Paese told her that she would only give birth to one child, but that she would be a mother to many. And that is exactly how my mum lived. She may have had one child,
but she became a mum to many, guiding, nurturing, feeding, protecting, and loving people as her own. She would be so proud of her daughters. We're trying to do our best. We're trying to do our best to do things the way she would, with strength, generosity, honesty, whaalualua and alofa. Even in our grief, we're doing our best to honour her and carry forward the values she lived by. The love and support shown to our family has been overwhelming. So many people have reached out, wanting to support her funeral. In the same way, she has supported them in life. That is her topi, her legacy, a life lived in service, love, and truth. Mum, whawhataite love for everything. Thank you for your humility and your authority. Thank you for your honesty, your strength, and giving your heart. Thank you for loving your family so fiercely and so well. Boe file mutina, manuielo malanga. Your work is done. Your work is done. And your love lives on through us. Whakatai lava. Whaatalo whātu I lau sisunga pātele. Whapea le au whainga luenga pa ia a le atua. Ma outou whaletua. Whapea a inga na lua sa pele si o utina. A me se wo ma e maasani. Wa ma whai ono tātou awai. Whaatasi e le nei. Sauninga whaale a inga mo si o utina pele. Wa whai la ngai le whalaunga. Mongoli atu lo uanga ngā whaapitai I a inga uma o mam. O mam, I whai mei lava o ia o lana a inga mai whale u manono malana a inga whastotai. Whaawhitai lava mo le outou alofa, ma lo outou angalele. Ma li lie tātou au fia, le a whaaperetania lo mboli mau, ona lo ua inga e fruit salad. This is my family, my partner, and my 5 children. I have 6 children, one is on her way. The oldest is Antonia, who my mum helped raise when she was 4 until we moved to Australia. I was the naughtiest of the 4 of us. And I really stressed Mum out sometimes that I had been sent away to live with my sister Florence. I was 17 at the time. If my mum can survive me, my mum can survive anything. My older sisters
I've already spoken about Mum's life and what a strong woman she is. I'm just grateful my children got to be with their grandma. Do you just want to say anything? Want to say something? Malo. My name is Brooke. I am Grandma's namesake. My name is Brooke Ruth Temoana. This past year, I've sent my mom back here many times so she could talk to Grandma and be with Grandma when we couldn't. It was not very easy. This guy over here, he did not make it any easier. His name is Elijah. He's 6. This is Ashley. She's the 3rd oldest. This is RJ, our oldest brother, and this is Julian. But you can't see him. He's over here. There are so many times we wanted to come back here with our mom so we could spend time with Grandma too. But we tried to see her when we could. There is so much family here today, and I do not know most of your names. But I would really like to. I hate that she had to go for us to be like this. We could have been together with her. But I know she's glad that we're all here together now. Mom, alofa le atua sa uni sona fuanga mau I le langi, forever in our hearts. Manuia lo malanga ma. Lele tua. Sai numa. O te moai whatalofa. Whatalofa I o Salina. Mei se fiolo fiona te tani o fiona atele. Te mese fule malu. Ei, a venena. Tupu mai e te mari whai lau ma whakatua matausi. Ia malmaare sese tātou sanhina ringi fiafi. Olo rungoa wa rona
tu senga. O lo tina tasi o uso tina ya ruta e pe ono tu whafonga mo mau tu fine ya hui. Tu a ono na uso ai tu fitu i to ono ila to o teine ai tu fitu tamu. Tu fia ui ma ua malisunga ya whaleu. Kan matua ina sina mo mau kupu. Mole mau matua ina mai manona mole mau solfua o sina. Famai ni supu la unga tu la fale. E tele fitu o le lani. Ai lava fitu e tulanga ese le filafi. E tele fu ile moana. A ua iloa lava ala oia. O te iloa o ni whaapunga ma whai o na ave pe talawhea ngai i le tinale nei. Maua fwoi lau whalongo mo le maua whanau mai sele mo le mau fōleni. Stangata o ilonga lana tautua le ngata i ona mātua ai o le tō tele o na uso manisio to ngana mfanau. Te loa o ia leo le teine o le whanau na mumua malanga mai ni usina. Tau sanga tasi iwa se lau noiva. Mwhai atu le ngā luenga o le fisoswani le tau singo la inga. O whala be lave pei o maliu, whai pulponga, whai whalenga, ane nuku. E alo atu la vale tinale nei. Tele i loa peo le ase tele o niana tupe e lua tumania i whavelale. Pe tai e tau loa o lea e malanga atu anti. O se whangu tu tele i le aina ai mese i teimi o le mativa i nasu. Ai aise tangata o se aina i New Zealand po Australia i aina i Samu. O se aina manuia. O le manatu le sa inai. Wa tina mala atu tangata na pasesele na natu ale vai tangata ole matua tele atu o to fa fongo se tina lofa taimi uma malanga tu Samo e alu atu tai tolu atu pa te telea au ni atu pa o tumu la lava o fa nau au na tu ngani mosu te mana tua au na tanu se malanga e watu atu pa uni whakotopoto leo le matua i na salo e tai maua se fulu mo tupo o ngari. A su e la tupa. Si i whae runga le o fufumai i alina o fule i vaenga le. Si anele vaenga, watu vaenga le. Nai me mana tua pia le mawhau i aso le le titi. To tele le matua i na malanga mai New Zealand. Whale la mo antisa whakotu mai ai. To telefone mato ai na o mai le tinale nei New Zealand. Fafta ai le tua. Fafta ai le na le tua e fai masui le aina. Le tau tua le tinasa fai mo mato. Sa fanga ina le tua. Ile tainga mativa e fai ma fesosoani. Wa ola ma to tele la ina New Zealand nei. Stasi nei o tina na mafuai. Te mawhana noa pali me whana. Yo tolo to tele. Te loa o to misia e tina. O te whano to tele atu e pio na whano to tele e sui on so. O lana whetalaina whe mai e sui. O le nei fu. Maua nei o tau ele tina. Ai tātou te toi whenua i maa. O na oli ai lea o tau loto. E le ave se ina fo i stasi lo o tau oli. Auntie Ruta was a good woman, a great servant for her family. Speaking on behalf of her family from Manono, she was in a way a savior in many ways, providing for the family's need, especially in those early years, 70s, 80s, 90s.
She had a big heart, and she helped quite a lot of our family members. A memory I remember of Auntie was my wedding in Samoa around this time in 1986. She came, and for her to be there was a huge confidence in some ways for the family and for me, especially on the finance side of things. Auntie was unique in her own ways. She was not a confrontational person. When she is not happy with anything discussed at family meetings, she would rather mumble to herself than saying it out loud. And I remember seeing her angry, but she had a unique laugh. To Auntie's children, the mum's gone now. I really loved the Moliman, especially for me. Thank you for that. You need to support each other, as you said. Life is too short. You must love one another and enjoy each other's company with your children and grandchildren. You must look after your dad, Pali, as well. May the Lord's peace be with you now and always. Manuel Malanga, Auntie, mia foi tato o fia. So for Leo mai ona fata fatu sunga le faifi au na rona. O maua nephew soltina lo to nei. O tulai nei e wha wau se mā mori mau. E winga se o mātou ati. O le foi ua tātou I nei le lotu wha le ainga. Le wha moe moe tātou te nei se teme mua wāna tō sauninga. Ai tasi lava I wha moe moe, ia tā lai sāo le lani. Ai ai le tāpua inga ina ia tafi mara whainga malanga I le lani. Saoni lona sāo mo le tō sauninga, ai siri le uu tapa loto whabawau, ma le whano noa pai o ainga. Ai mai se lava le fionga pa tele ma le nofana. O le awhawaelo mōri mau mai le fionga pa ia le tua. Ua whai atu foi o ia, nau sau le lava mai manawa lo tinga. O le au foi atu iai ua le lava. Na foi ina mai e Iova, ua ave se ina foi e Iova, ia whamaluina le swafo yo. Ai toi whai mai le safi finga le whatu pese e peru loa ngā ngai e whamalu atu ia Iova. O mea umafoi o te tonu ia tia. Ia whamalu I lona swafo pa ia. Loa ngā ngai e whamalu atu ia Iova. Awa foi ne ngalo se me tasio o ana me lofa. Praise the Lord, all my soul, all my being. Praise His holy name. Praise the Lord, my soul, and do not forget how kind He is. O au whaleu tau sa futi. O mātua te whaifo tau sa onusai. Ma tau sa tu wao ngai na futi. E tō lima o mātou siblings. Tō lima I mātou. O ave ma ua malisunga I whawhengai ngā. Ia rona e whai masui o nephew. Ma nise se uma se o mātou auntie nei. Leo ua ta oto mai lona sā. E ie le lotu whaingoina o le lotu a perila. Lotu whamanatu se o mātou ainga. E whai e tau sanga uma. Sa mataina ma whabaina e mātua. O sa pati ma whaiane. Whawai mai I leo se fulu. A perila tasiva tasilua. Ua mawai o na ua temi
ai whaawau pea o mātou mātua i whaleu manono tai i muri awi i. O le tinai a ruta, o te tasi le pau tutoa sa whaawawina malango lango malosi i le lotu le aina. Malona whine ngalo i a whaawau le lotu. Tolu vaenga tau o le lotu leo le aina. Ua mua i a toe tupu maola le aina. I a whatangata ina i le tua le aina. Lua i a maoni sui e o ngā ruenga le tua. O nisi o sui e o i tālai le tala le lei. Malona tolu i a maua le nofo whialo whani o aina. O Auntie Ruta, o te maita wina luna lofa i ona tuangane mauna uso. Le fo e iei lo mātou tama i a taifaifu tau sangu sai. E o lava ia i mātou umo cousins. Mā mātou whanau, e anga le le tele iei i mātou. A tono iei fo se teimi o na mori mau leo i lātou, o e na ala o na ilo menu sila mao te roa, o na se o mātou Auntie Leo Ruta. Ai le mawhai o na whangaroina, o mea lofa le tua, na tuina mai i lor matua nei, matua a o whai langi le turi ngā sila. O lo mai tau talo mai le lotu lea, whawai tasi iwa tasi lua, e pea e le ono le fitu au ngā tupulanga. E le ngata o e na tutupu mai a sa pati whaiani, a mai se lava mātou le whare tamo whaleu, na tutupu mai a futi whaleu mo tiana. Le lava o lava le 6 to 7 generations. Pa ngā lea, e leo se fine ngalo i nā po se loto i nei, a le fine ngalo to tasi o le tua. A wā o ia o le alefa ma le o meka, o le amatanga mani ngā taanga o meu. Tūlo tātou wha moe sao i le tua, ai au le wha moe tātou poto mani atamani. Ia wha mnuina le swafo i oba, a wa fo i nei ngalo se me tasi o ana me lofa. Lau fionga pa sunga pali tele, tama, whafte tele. Umunu mori mau whanau, whaifi au, to e vatu si whaftai i ati ori tama. Awa o esa whai mapani popo se matutina. Whaftai tele. I manuia le sunga taitai sauninga, lau fionga pakele, manuia le awhio poto, la luifo nei man. O ainga na lua uo mai masani, whaafitai ni su mai matala au mai. Whaafitai ni vale alofa, wasi o mātu tina nei. Le fionga e atu wā, o le toi savai. She has been a true matriarch of the family. Ia mo se no fo mau i le langi, tafi mala le whainga malanga. Malo toi upu Auntie Ruta, o le asa se o le asia leo o uso, o asia leo o whanau. Ia le mātou te tano whamangalo se tau tua le lama. Whamangalo se tau tua pa o, i le tātou wā whenga iai. Ia lafo i e nu le ngā, i whale tonu o ne nei whanau. Maua sau no whanga mau le lana, wha mai leo tu o le moni mau. Wha manuina swafo i opa, awa nei ngalo se mea tasi o ana me lofa. Ia ola le leo le lofa me le anga le leo le tua, so e fua mai manuina. Ja. Mo mono patrole e Calistia. Atala fatu lo fionga patele Michael. Ya sungai. Pa fenga ngai fia o tato ba fotel ne yaso. Ona ole toe sauninga fale ainga wale. Lo tato tina
Se mai pe tai. Ia au te tonu ole to sa finga nei modu. Tina ia ruta o au o pomina mai fasto tai. Ia o le mafuanga ona le sile tu malosio ma tu o tina ole ainga I le leisa no ai fasto tai ia ele tina ruta lo tua mo tiana e tai pe to o au tanga te matua o lo na o malanga mai nei ia sa yesu tu fene malanga mai ruta ile ono iwa pe on ta o inisio mo di mau ai o sau fit suma tasi am tanga e ona matou mafuta ile nei mai o te tele o mo di mau ale o tatou ainga sunga I whawhengainga e moni stangata alofa stangata fesoa swani e re ngata I le ainga o sion tamai manono malana whanau ia o mātou hoi whasto tai ruta foi o stangata e pe wha ainga lua e alu manono ai asaro I whasto tai ya o tai ato ar tau sanga no no foi si uso si o matou tamasa ai ia pe o na matua ia sa pe ngai mai mai ruta le matou maftanga ina o malanga mai ya pato a matou wala vala ona ua pai fole ainga ya pai fanau pe tai o le vala ya na oni nai masina ya matou feiloi o me uma la matou ainga I nei te tonu ele misi ruta ya masiolato ainga e o hoi na o faila matou rotu fale ainga I fasto tai ila sa matou mafuta ai fato atou feiloi foi le fionga ya pali ina wa tua le maloe le fionga ya sai fu le salama puta mua le mafu anga foi le o tulai ya o te mori mawina le tele o mori mau le tata ainga le ne yaso petai ya ele o so to fingalo le o so mata loto a le wala au le tua ya tato fia tato tarsia ina ia avea le malanga ruta e fai maso tanga e faa alu si ai tato vai o tato ainga me fa pena ai o le tula ya moli la fa taile o fionga patele sunga fa fenga ma le o fia le ne yaso moli fa taile ti vai messi ya mai ua poto mai tato te moli mawina ma to yaso o le aso fia o ruta le loto fale ainga ya manuia to taimi o le sauninga soifua Fatrou le moto le tua ta le ia o topo tupua tausi fai toa ia o topa ia tu mau
taina ne fo ile fionga patele. Ne I tau mata mai po ai o tangata. Wow, o toi sulu tu tea. O lo tina o apelila. Ka fosonga le kiki I ka kumene. Pa le kere le fio fonga. O lo tina o apelila. Le uso matua o ruta. O matua o ruta. Lonta ma o futi fale I manono. O lona tina mo tiana se mau pastotai. O ruta. Soi fuai la solua fulima. Asina ipa. Tas fafa. O nona. Tua ngane to fitu. O nauso to fa to lima ya tia. O ia foi lea. Foi lea. O tos furtas iai na tau. O whailangi fōlanga. Lona winga. Toi to tasi. Mato wanti. Nea. E tutoi. Ane foi. Ua mali liu Hallelujah, tama. Sina tala pupu ina mama afutanga. Masio ati. O ma ua. Sama fiola fatasi ani lava ima nono. I tutonu si o mata wainga. Si o mata wainga. Ai ua ma ua vala. Ina ua tu ua e ia. Lona ainga Samoa, ai malanga mai nei sila. A wasa I linga manui po ainga. Ai mai se nai matua. O loo tapu po ai mai. Malimuli panga I so matua ainga I Samoa. Tapsanga te siwa bol fitu. Sa si mai eli mai I sio tina. I New Zealand nei. Safa pia ona o watu anti. Maona uso. Mato fatas. Maona tuangani. Ona ole fia fatas ma fewa. Ona uso. Tu fa fine foi. Tasiva valwal. Ba pule lofa le tu. Fa sol manuia. Tu faz só uma mulher malo se sotina. Ma wala ma anti ruta. Ma o body sotina Samoa. Wa felo tolo. Na mama futa foi. Malo la fana. Wa feno fa. Ma toto felo ai foi. Mana tuina o lona soifo. E ma whana tele ma mawhtanga. Ma sio anti. O sitina e lof tele. I ona uso ma ona tuangani ai mai se lona a inga. Muriane. Sio anti o le taimi lea, sa tinga ina I lona ngasi. Sa ma wheloa, ma whama vai. Ia anti, sa wia, na alofo mo oe, e le uma, alofo atu, manui ala malanga. Ia, whata, ai ole a, kai whai atu sina pese, whama vai mamuta. O monga Samodia Italo sama ia fana fo asasile
Maria la mananga anti. Langit Paul ka ko fan ka po. Ko rua mingu ke e koe. Pe ko ye se fia mon mau a fai de ai. Ya la fa uma lo fo la mon mau ma ka ko. Ai ku aku de fio ga pa kere. Ya. Pa kai. E me de rio meu ai no sa un yo uma de aso fio ma ye de di. Ya. Ele la o fionga pakete ia leo ka ngu ma si u yo mod ma wale ai nge ia ala la fafu nga ruanga la fionga ia wa ia pa ingol ka ku sa winga de nganga mat fa lo fa kai
atu Iesu na sila fia lea, wa sofa o ia le tunga mau. Mo vava la lata petania mai Jerusalema, pe rua mai le lava. Pe toa telefo i utaia, o atu ia Mareta ma Maria. Ini ia wha mawhanawhana ina, ia ila ua ono la tuangani. O wha longo Mareta o mri mai Iesu, na alua i lea na te whaftaia ia te ia. Awa nofo Maria le whale. Una whapea mai leo Mareta ia Iesu, lea li ie, ana e i nei. Pōwa le oti lo tuangani. Ai ui lava i lea. O i loa mea uma e te whaatonga atua i lea tua. E fua ina mai a lea tua ia te oe. O whetala i atu Iesu ia te ia. E toe tu mai lo tuangani. O whai mai Mareta ia te ia. O i loa e toe tu mai lava ia i le toe tu i le aso ngata anga. O whetala i atu Iesu ia te ia. O au neo le toe tu, ma le ola. O le whaatua mai ia te au. E au lava ina oti, a e ola lava ia. O tangata ola uma o e whaatua mai ia te au, e le oti lava e o le whaavavau. Pōwa e te tonu mai ea i le nāmea. O na whaapea mai lea o ia te ia, io e lea li ie, o au tari tonu lava, o oe kiriso, o le alo le atua, o le maniu mai i le larolangi. Usoe matua whaafine o le tala le lei a le ali. Kiriso le ali. E te tari tonu mai ea. Ia tali tonu e rea tu e fia whaalonga mai si sa ukala rika. A walawa mata toe sa unoanga mata ngō fie. Mori mau ni ia fiafi. Mori soifua. Mori soifua ngā lue. Soifua tautua. O le whai whanau le lei, whai āinga lei. Ia e maiso le talo o le nelo matua. Le ua fua mai ana ngaluenga. And two of her nephews became pastors and reverends to continue to do God's will. Sunga i whawhengainga, ia arona ma whaleu manono. E talitonu lava sa te talo le matua, le ua tau laure, whamoe moe, vea ma au auna le atua i karesia. Ia le ngata foi le ia kwa, taua, o lava ma toe sa unuanga sunga i whawhengainga i. Whala ai au el tatou a fiafi. Aina le pauwana singa, whangongo pākere. O aso ia. E maasangina o mai kurula ma waa a mangongo i le umuenga. O au le umuenga. O au le kariwa pia si osi ngai le umuenga. Aso ia kasi makanga le umuenga. Ale wako i whare asiu whala kai le whanga. Io ngai kuia inga pārangi whalangi ia so ia. Ki ngār ke leo le o makanga le wenga whiwai e o iloni e o iso whangua. Au ke mai kaua peo kupu ai i le matonu. E o ole wei kaimi o le Easter. Wei kei mo le Holy Week. I mo wei kaimi whingi o le Kisimas. O ngā kua whaakasi lo leo le o le makanga le wenga le mwenga ngār sangata ana. I le wharisai le mwenga. O le sira fio i ngāre ngā whaire lo kore o kore 6. Ia mo i lātou ele iso i fōma ngā kai. O e kaunga o kore 6, 1970. O whakua aiwa kausanga. I was born in 61. I was born in 1961. So ke mai kaua pēra menga. O le mea masangi le wato o tangata manono ma le ainga tai. E o koe awa fura whainga i a loku i la fiafi ma
loko vai so a ko ala vai tau ni nga lotu le kale si lava I kan vai ki mo fanga fon ke mo va sa sili e kan mo Easter foi mo Christmas ai o nga o mai kawai mo meu faoso mo meu ida o inga faoso manga ngai e ba ko mo eu manco o mango e kau ia so ia kau o ngole mo o falo so o hala mo me ko po e po wa que falo mo ia mo fica po ni to sang pa pe o fa ko no ko isko ia ina ai me ko po io che pisa o meu secret na mo ia nasi kale fa akai ai yo nga vai kai me o kurulo va o alia e o kuilo ma ko inga ia ika ke fiu ai da wia ai ngai la wia le fi esse ma ngai o ngas ia nga uma lo le vai kai no Easter walk ka uma finga ro kuma ai sai no for celebrate Easter por faoso la e o mango au fai o karamu ya kaminga fa pegia la manga ngas ala fiama pa ile tu pona te nei tanto ne fia warta to oftanga fa ainga porta tina ya luta ya no fa fonga mori mo fa nau mori mau fo ne kalesi o se tina lutu tina to anga de kalesi ma lutu me foi ngare ki ngol leila kamo pari kau singa lu pari ma o fafta ya tama ewa tau lawa ali ruta ya ma futa bem fer fan fafta ia le tu ar facile Yesu ya ma rete de se fine e de tali tonu mai o a o to tu ma le ona leo tato tu vai I le vai tem o tapenango o le fio mai o le alo le atu le upo le atu o finti tangata o le kirisimas alo tu o teri le la lulangi la tu tere o teri aina pea le upo le atu whaftai le o langa wha kirisiano sa o wina I whaktato le tatu tina talo mo whanau ma aina e tātou tūtū mawina o le vai kaimini o kere a kaku a inga mwhanga o ke I aua o ese mareloko le a whainga le o ese maresi loko a maresi loko ua saini ngā loko ua saini ngā manguia a ia tū mau le whātua tua ia tū mau le whātua tua ia tū mau so I fua whālilo ke riso tonu ia te tātou le anganga le fio mai o le alo le tua ia mau whaatasi mai tātou hawani a vea ia meo leo langa nei awa onga se sea ti Apollo e a le sea o tātou loto mo tātou mawhau I le alofo le atua o le upo le atua le suia o le upo le atua tū mau le suia so tu pulang tervou whanau grandchildren, great-grandchildren stay still be firm for the love of God is among us and as we celebrate His birthday or Christmas in these days we celebrate His love for us so tatu talu fatase mo le angangol tina lo fongie le atua ma puatu o ia ma lo fa sa ni ke riso lungo kruse mo tato ia tu mau tato fa tu ma tato tritonu per fetela Yesu ya mareta e te tritonu mai ia tali mareta io le ali o tritonu o le alo le tu so fu o le e fio mai I de la laki le suo forte ma le alo ma le na pa ia
songa. Whanau fōki nai o iai. Te riso Iesu. E o ieva I puntino te riso. Nona e karesia. Sofo Maria, tu em gracia, graças a Ele, Maria Filha, Maria Jesus, coroa, Maria Paiate, Maria Suane, Grazie, Mato, Tata, Iona, Corei, Quasto, Mato, Amém. E atuar, Mato, Tomau, Mato, mais de Uan, Mato, de Saurina, Falhai. Fio mai o nganga, Tautu, me Mato, Falo, Tileine, Mato, Forforina la upu, mana la upu tolo matu roto manganga. Fa mawhanawhanga o nganga lea tua, te mano wha wau ia pārina o auna wha penno whaaro, whanau. Sungai wha whiangainga mai ngalua uomo maasani, te pene karesia. Te tutu mauro matu wha moe, oina e fuai, o e foi tue wala au la whana. Ia pero matu whātua tua lea tua matu sawi atu mole. Tari se pai alau mea rofa. Alau upu o liu ting tangata. Ea whiu mai o mau whaatasi mai matu. Whamanuia ni mawhitanga. O noro suafa Iesu. Lena o au iati matu le pitamu. Lo matu mai o langi. Ia pia o suafa. Ia mai o malo. Whai alo whiningaru langi. Te pēne whai e langi. E foi mai ati matou gasne, matou me ai tamas. E fama mai ati matou ya matou sa. E matou foi matou fama malna. E fama mai ati matou. Au foi te matou faz so. Ai ati matou mai. Tasi mo rin. Pag-wiyo rin tayo sa ulinga. Tapos. Au kau Maria, le ra wo le au kau Maria. Ia mare pa ia wa fio ke yas. Wangi de fio nga pakete. Ia ka ko fa se a kule fa fo. Ole a na ia piki o ko ma fkanga ma ia du fa le ka po ye. Le ia le mo fa ngo fie mo ka ko. Ia ole fa kalanga le nganga mar pa lo. Ia se umar ka ko pes. Ia nga wa kulo lo ke pu se fa sa fa ngi wa ngi de pia. Ia le ma ko kala le mangia ko ka ko ni pia. Malo, tai. Yeah.
sa mbia ngale tu ona maluma. Wia wile tu ne afia. Ai ma botu le nango ta pisna ya ruta a lo ko le tua. Il suo fortama marealo ma le na ia. Amen. Ko ta saminga fale aina, io to wale ma io finis. Yes, why outside. Dai. Thank you.